ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ Manipuri wari leikol channel na mayambu taramna ukjari. Ngasisu anubo wari macha amu puduna lakjari. Wari macha asigi mamingna tasengna tamnabrane haina mingthole. Lobirasi ngasigi wari macha tasengna tamnabrane. Nongan kibabu ikwi-kwidri. Itay matombi pot yomduna heglai. Magisi tamaniga khainar ibra karino matawri. Pukning santi lay na hingba haibase handak mapoksigi oigadaba mandre haiduna tale itay matombi. Magi penbase kaidongay oigadage haibase khanpham khangdre. Tamani dusu itay magi pena nabasi phanatawi adubu nungaire pele haibase amukta haide. Angawbaga kuina loinarabadi ngawi haibadu chumbatai. Tamani su miga phanami manadre. Macha su pangyam yamba natte. Adubu nungaiba haibase ipang phangdraba matai manauni. Handakta yum hongibani haiduna tawbani. Adubu amukta hangluba ngamde. Yumdusu itay matombina hongsi haiduna hongbani. Naharogi irang kankhalakpasida itay matombi khoigi sangboidu naharol singi aronba khundinna pham oi tawnu hairubusu yaba natte. Irang namthanaba lairiba police amadi siphai singsu thingenda tainaba ngamdraga nasikhongda tainai haiduna tamani du phaduna helicopter da haptuna kuina purure. Itay masu phana kuina narurabani haugatlakadababu maludrabani. Uchinna chinna itay masu khara pharakle. Aduga sire sorat solani haiduna tawruba tamani su nongmadi siphai singna thadokle haiduna lakhi. Irangna kallibasu phabu phakrabadi mi ama hingna halakbasi khara tangna thoi. Maral leitaba mi su phana yamna sikrabani. Itay masu hana tumba yadabagi laina ama leibaga handaki thaudok aduga pasinbaduda anaba henjallibani. Makhoi khul hongba haina lepnare. Aisu maduna phare haina haikibani. Irang kanbadagi yum hongba haibadu tare. Tamani su khutakta khotnaduna lam machet ama leire. Magi hanagi yum aduga inkhol adugana thangnabana lawhore. Anauba yumdusu phaklang ka wai taiba natte phaklong ne hekta chappaga pullaba jani. Yum saba miga amatta yawpot natte tamani ga aigani. Handaki yum se yamna chikre lekai dusu yamna chamba miyoi suraga chajaba ngakta oina tawi. Itay magi anaba asi soidana pharani khallubada nungaiba ama phauki. Adubu ngasi laklibe itay matombidu aina wa amata hangba nangdana imungda adum changkre. Angang mamagasu unakre. Khalai handakisina kari amuk tawraba jatno. Magisi khainarakpasu mali adubu aisu hangludre. Inkhol suduna leiringaida itay madu phi ama hongdoktuna aigi inakta changlai. Hairei yahongalakpasida angangi chanabaka amatta purakten hei itay madi. Thabak suna suna khumi karigi pura udagene ngasi yahongalakpasibu karigino angang singdi na yekteko. Mana khumai na yektapaka hairuno sidora potpo. Aina hangi kahinone hairisibo kana kaidoba yauragene. Handaki aikhoigi yumsidi tamnaine itay madi leiba ngammoibo. Hanagi yumdusu yonthougum taw itay mabu kamdau sigene itay mabu amukta tumba yahalune. Aina noktuna khumi o sidasu amuk hawraklaba karinone tamnaba ka hairibadubo onthokna nokningkhreda. Thajadaba tawnu itay mana hairisi. Tumdabana kok asilumni karigumba yopigumba amana koksi hutlaga mahi khara chingthokpa yarabadi khara ingadaba male. Ahing chupa monsi khoro khoro khotli. Jinga mathaksida kanano ama chakpagum tawe. Amuk toiba grong grong grong. Maning thong lomdasu kanano khara suru suru wari sai. Amambasina thabakta nantharakpadawna tawe. Sorsi phulli. Mai amatang kitang ngana thangi hairabasu nangi tadana yade tumba hainadi hai. Leikainasu aikhoigi anaubi inkolsi soren phumpham ni su hai. Ibungo
sanam minam khara taba mafamda khara hongnaba tawsine makhoi matai manausi khare dako aigi pukning na soli ama ngawba phanaba ngamdringaida amasu amu ngawkhatlakle wari sanaringai maraksida tamani su amu yausilai masu wari tu de yausilai yumdo tamnai haire mama mapadu loina ngawrabanina angang singdusu ingaw ngawre tamani gi machanupa ahaldudi wangang na beyai adubu masu dum haire yumdo ahing chuppa thangduna pubadawna dolmol hai sum khalluraga ai su ngawrakadawre aina hangi nakhoigi sibu tasengna tamnabrane tawbagidi tamnabagi warisi irei leitabadi natte athengba ahingda migi saktam oina thorakpa natraga karigumba khongnang makhongda nupina kappagi makhol taba natraga nahibagi makhol taba asina chingba adubu kanagumba amatanadi asengba uruba natraga taba natte chinthang yeirakpa oina su tawi adu oirabadi tamaniga itaima tombiga gi anobiyum asisu asigumba karino khangdana leikhiba tarabara yamna hena thajadaba amadi athengbada yumdugi awanglom thangba thongnawdu lolaga tumkhibada mathanta hangduna leirami su hairi pumnamaksigi asengba ama imitna uruge inamakna taruge haiduna itaimaga tadagasu aigida lekhallaga makhoigi machanupa ahalduga aiga ngasi yumduda lekpa tari yachangbadu wauthangna atiyadagi tufak tufai channa sandorakli ingkholdugi nongpokta leiriba sanabi wapal adudagi toina toina ureng kontho khongba tari chawrabi ingkholni madugi mayaida wafakna kharaba phaklang wai teidraba yumdu tungpak tasinna kunduna leibagumi akoibada wachet khaikhibagi wamakum chairi nungsit ama haiphet humlei warak aduda wa amaga inabagi krik krik lawi yumdugi sambal mapanda maninglomda haibong pambi achobo amasu hauri yengthau pambi mayam amasu phaklang thengna hauri hanadagi leiramlaba pukhri adu hupna thana hauri makum matha oibagi haunaba hangoisu khungalai achikpadu thugaiduna yum kungna tadraba lekaiduda leiriba yumlei kaireidu tasengna chi hui amasu mathau irei leita makhai migi mayumduda laklaga khonglari nungdangi chak charakle yumduda mai chukhatle electric ka amata yaupo natte kakhal yaudraba yumdu potchai su yamna chairi pangan ngandaba laltengi mangana kadu wawri wawri ngali jaksang haiba amata leipot natri tamanigi machanupa ahandu phamung amada hiphalle kangkhal thabiri angang ado ngaihaki manungda isi sina tumthokre aisu wakhal khanba hori itaimaga tamanigasi amuktang di chingnaba kokhanba tai aisu ikaw kawba ma thangsang amata su pairakte adubu khudlai oibe yabadi kaduda singjang thangjau yopak berechan suna lei ngasai nungthildi pukningsi ichang yamna thawi adubu migi laikai su oiriba chiksu chiiba adugi su mathakta tamnai hairiba maphamsida ahing lenbasidi inakta angang amabudi tumi haibabu pukningsi khara ningkok tawi adubu thangjau athauba amal leiramibaduga torch light amagadi paire lalten adu leikhatlaga lairik ama phaktoklaga yengi thongjau ani thongnau ahum loina lonsille awang thangbu thongnau duni mathanta hangi hairibasi ngasai yachangbadu uhoba ingkholgi awang thangbada leiriba pat kom ngakta ngairaba lampak ama leiribadu angang siraga phumphamni su hai phare lai lakera mi lakera aigi tayari di loire jingadu awai makisu tantha naina grang grang lawo makhol ama marak ta thoi masibu tasengna mi chatba zatlane oithopa yaba amale lekai sigi mi phataba singna minau lakpasida nungsidaduna yumthakta karaga lakna boirambasu yai tada tasilaklabadi
pukningi jingnabasi asum hengatlaklammi tupi ama upsilaga thongjawdu tapna hanglami khuttadi thawraba khutlaini thamamba ahingdu suksuna mammi thawan langbangi nungthil saramba nungsadu ahingdudadi nong puba ahingba nungsit amadi humle yumthakta torchlight kaptuna yengi kanasu leite awang thangba phaklang-sidi yengdri changmada hangoiba amadi poi imungda amuk changlakle amuksu jingagi makholdu tarai kanade jingada karaga hekta yenglage ising yanaba daram ama leiribadu mathak makha onthokle maduda kakhatlaga yumthakta karami ngai hak phamduna lerami makhol adu handaksu mapham kharadadi thoklaklami adubu kanasu uba phangde munna yengbada handakta khangi nungthilgi nungsana kanna yaikiba jinghaduda ahingi ayingba nungsitna yaibada jingadu phaba marei singdu saringaida handoklubadu mathanta lesilakpada thokpa oiramle amuk imungda hanjilakle lairik adu phana yamna changsilakle achikpa kaduda khanghodana krok lawba makhol ama taki awang thangbo thongnawdu khanghang hangdurei yengi angangdubo haugatprani masu haugatte isisina tumle changsinduna yengadabasu thauna ama mangki kokchaw bidum kai mapalomda chenthokduna awang thangba phaklanglomda hochillami thongnawdu mapalomdagi hangbagum tawi mahak adu chelamlabasu yamna nakna leramkhini torchlight to kaplami ingkhol thungna yenglami adubu kanasu ude adu oirabadi thongnawdi kanana hangiba thuna imungda changlei changadubabu hangoirurabani adubu changdabadi yade thongnawdu amuk tapna lonsilami amasung kachin amada amuk pakthaduna leirami ngaihak pungchik chiklubadagi mapanda shaw shaw lawba makhol ama thorei masin amuk karamba mitrangno thongnawgi kumhai loidringaida shaw shaw lawba makhol ama khudakta mapanda thorei amuksu shaw shaw makhol adu makha thangba phaklangda thoi adugadi yengthaugi mapal mayamduna nungsitna humbada phaklangda khotpa oiramle khitang sor hondoi imungda thuna changlei imai pema mina puthangam pot nattene itha hek thazadana handaksu thongnawdu hangduna leiramle karino tawrisibo ngaihak phamungda phamduna thongnawduda munna yengi phanabu yamna nungairakle ahanbadadi yamna hangboirami handaksu yengba taredana amuksu thongnawdu lonsillami ikui hekkuidana amuksu mathanta hangdokhirami tasengna mitrangni kanasu yaude mathanta hangi changsinduna yengi thongnawdu yamna hongba tera natraga tairen upakna chanbo oiramba tai thongnawdu thongna amatamak pali aduga thongbaromdagi una saba leikhatbi puna ama pale thongnawdu chingsilaga amuk lonsilaga punadi pandana yengi khut hek thadokpaga mathanta hangdokhi hojiktada khangle thongnawdu hathu hathu saba yumduda ulum chumna thahodabana mathanta hangdoi bhap tare ngasai nusana yamna sagatlamba matamda thongnagi upaktu kontak tawrubadu nungdang ingtharakpa matamda chumthorakpa jatni aduga upakna kolingai matamda yamna chilamba punadu chumthorakpa matamda punadu komthoraktuna mathanta leitharaga hangdorakpa oiramle ish humang anapi kangla male yumni haiduna tawribasisu ising khajiktang phawba leiba ude khara thakningbani kachinda pun amagi maningda khara yaurammi madu chiraga khara thakchil hakam ama mathanta chalai phamungda ngaraduna ngaihak sor hondoi phadrat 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 khangprek he khangi tumtharu ramale karino mai mapada sorna kamlakpagum tawi kadu mai pumam mammi lalten kasu loina mutlamle phuk haugatli kon lik khara kaukhairuri furit khawdagi torchlight lokthoktu na kapi tamani gi machanu padu mikap khangthok thokla male kaka haina phingna kauri aina hai ngasai nangonda maikhet yaukibada
amukta pirau aduga nang tumu cho chatlo lalten chamkhat ke tawrubadadi thau loiramle phadrat amukasu mai mapada sakhangdaba sahum adu ish karino ne torch light to kaptuna yenglami karimata bhap tadi angang adusu ingaw na hogatlakle karino kaka haina ki na hanglari aina angang aduda tumna na bahairaga makhol adugi matung inna torch light kaplami kachin lomda sahumdu amuk tarakle haiphet changsili pot chaida pangkaw da kawkhre sahumdu mai mapada amukka humle khutta paiba chaiduna khanghai haibada pot amada panduna karino ama kachinda phadrat tawe torch light to kapladuna cheksinna changsilami is tamnaba makti nalamdre adubu kok ki samgadi chap yungkiba hanthadri mapanda yen khongba tarakle nongdi ngangadoro male makhol nikladuna kina angangduna hangle kaka haujikidubu karino sekpini na hei mapangi haibong pambidagi paisalakli male matang asida Manipuri wari leikol na puzarakpa wari macha tasengna tamnabrane losinjari pumnamakpu amukka hanna khurumjari